Au via taura na gauna oqo meu tauca kina na vosa ni veikidavaki. Taumada, au vinakata meu kidavaka na lewe tolu vakalou, na Kalou na Tamada, na Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu. Au sega ni guilecavi ira na lewe i lomalagi era tiko vata kei keda ena yakavi nikua ena porokaramu oqo ni Tiko Bulabula. Au kidavaki ira tale ga ena yakavi nikua. Au sega tale ni guilecava meu kidavaki kemuni na sarasara tiko mai, vakarorogo tiko mai na porokaramu oqo ena yasa i Lautoka, na vanua cava ga ni tiko kina, vakatalega kina vei kemuni o ni raica tiko mai na porokaramu oqo ena yakavi vinaka ni siga nikua. Au kidavaki kemuni tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ni bera ni da rogoca na noda itukutuku ni Tiko Bulabula ena yakavi nikua, au kerea me dua na noda masu. Tamai keimami vakalomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni, me yaco tiko ga na nomuni lewa. Tu vakavinaka na yakavi ni siga edaidai na Kalou, ni keimami tiko ena gauna oqo ko ni sa lokuca oti Turaga, me keimami rogoca Turaga na itukutuku ni Tiko Bulabula. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma, na nomuni veimaroroi tiko mai ena vuku ni mate e tauvi keimami, e yaco tiko ena gauna oqo e Viti, ena veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu Turaga me keimami vakatakatai tale Turaga na yakavi nikua ena nomuni itukutuku. Turaga, keimami kerea na Lomamuni na Yalo Tabu ni tatara na lomadra o ira era raica tiko mai na porokaramu oqo. Turaga, oqo saka na vosa ni masu ena yakavi ni siga edaidai. Jisu na iVakabula. Emeni. Vinaka. Ena veibogi sa tu qo e matada, eda na rogoca tiko kina na veiulutaga eso me baleta na ulutaga levu vakarautaka mai na noda lotu e vuravura, sa i koya na diabetes and the seven dimensions of wellness. Ulutaga levu tiko ena loma ni macawa oqo ena noda masumasu, na tabana ni Tiko Bulabula, diabetes and the seven dimensions of wellness. Ena veibogi eda na rogoca tu kina e vica na ulutaga lalai ka keitou na veitokonitaka vata tiko e vica na tamata tabu yani eratou vakaitavi ena tabana ni bula, me ratou na sereka tale ga vei keda na veiulutaga e vakarautaki ena veibogi. Na ka na yakavi nikua, me vaka ni sa rogoca tiko, diabetes and the seven dimensions of wellness. Sa i koya na mate ni suka kei na vitu na ivakarau e rawa ni vukei keda me da rawa ni bula vinaka. Na taro levu e tiko, eda na vakataroga se e cava mada na mate ni suka. E yaco mada vakacava na mate ni suka? Au via vakaraitaka vei keda e dua na ivakamacala ena yakavi nikua. So na gauna, vei ira beka sa tu mate ni suka era sega tiko ni kila e yaco vakacava vei ira na ka oqo ena yagodra me rawa ni laurai kina ni sa tauvi ira tiko na mate ni suka. Ia, e dua na vakamacala lekaleka e tiko na room model. Sa i koya na yagoda, na yagoda oqo e vaka tiko na e dua na vale. E tiko na kena katuba, e tiko na kena passage e loma ni vale, vaka tale ga kina na veirumu eso, me vaka na vale oqo e vica vata tiko na kena rumu. Ia, na main door, na vanua eda curu yani kina, e vakatakarakarataka tiko na gusuda. Na passage, vakatakarakarataka na sala ni dra. Na ki, sa i koya na insulin. Na rumu, sa i koya na body cells, se na ivurevure ni yago. Na gauna eda kana kina, eda vakayagataka na kakana mai na tolu na kena iwasewase. Na kakana e curu kina yagoda mai na main door, sa i koya na gusuda. Mama na kakana e yaco ina davoibuca, na vanua e lai qaqi kina, e sa na yaco kina eso na veisau. Taura mada, me vaka eda kania na dalo, dalo e tiko kina na ka e vakatokai na carbohydrates. Na gauna e sa lai qaqi kina, e sa na lai veisau ki na simple sugar, sa i koya na glucose. Glucose, na simple sugar oqo, ena qai lako ena passage, me vaka eda sa kaya oti tiko, na passage sa i koya na sala ni dra. Ena lako kina me yacova na gauna ena lai vinakata me na lai curu kina e dua na rumu se na body cells, na ivurevure ni yago, ia o koya ena vinakata na ki. Na body cells ni yagoda e more than trillions of cells in the body. So e vinakati kina me levu tale ga vaka kina na ki. Na ki qo, na gauna sa na yaco yani kina na suka, ena dolava o koya na ki, me vaka au sa kaya oti, na insulin. Ena dolava na mata ni katuba ya, na gauna sa curu kina na suka ki na vurevure ni yago se na body cell, na vanua ya na qai lai veisau kina ki na kaukauwa, me vurevure ni kaukauwa. Koya ko da rawata tiko kina na kaukauwa ni yagoda mai na kakana eda kania. Ia vei ira na mate ni suka, me vaka ni sa lailai na ki me dolava kece na veimata ni katuba oqo, E vica ga na matanikatuba ena curu, ia na vo ni suka e sa na tiko ga ena sala ni dra. Me yacova na gauna ena lai testaki kina na nodra suka, na qai laurai ni sa sivia tu na ivakarau ni suka e tiko na dra. Au vakabauta ni sa via matata vei keda na vakamacala se yaco vakacava na tubu ni dra ena noda sala ni dra ena yagoda, ka me sa vakatokai kina ni sa tiko vei keda na mate ni suka. Baleta e vuqa na gauna, kevaka eda sega ni kila e yaco vakacava vei keda na mate, eda na sega tu ga ni na kila na cava meda cakava ke yaco yani na veivakasala me rawa ni da bula vinaka tale kina. Ia na yakavi nikua au na vosa tale tiko ga ena vica na mataqali mate ni suka. Type 1 diabetes, ko oqo e tauvi ira ga na gone mai na gauna era sucu kina. O ira oqo na gone era sa vakararavi ga vakatabakidua ena icula se na insulin. Type 2, o ira na qase sivia na yabaki 40, e tiko na insulin ia sa lailai sara. O ira oqo era dau tauri vua ni kau, ka vaka tale ga kina na icula. GDM, ena kena vosa vavalagi, gestational diabetes. O ira oqo na marama era tiko bibi, e dau tauvi ira wale ga na mate ni suka ena gauna wale ga ni nodra tiko bibi, na gauna era vakasucu kina, e dodonu me sa lesu tale na suka ena kena ivakarau dodonu. Na itukutuku e tauri rawa, me vaka eratou biuta na WHO ena yabaki sa oti, e 422 na milioni na tamata era tiko i vuravura oqo e tauvi ira tu na mate ni suka. E lewe levu sara era tiko na veimatanitu me vakataki keda. O keda se sega ni levu sara na veivakatorocaketaki vinaka e yaco vei keda, se na low and middle income countries, e. Ia, e so tale ga na itukutuku e vakasokomuni mai ena wasa Pasifika. Papua New Guinea, 713,500 na tamata e tauvi ira na mate ni suka. Ni cakacakataki mai na lewe ni matanitu oya e 15.4 na pasede. I Viti e 15.1 na pasede, e tautauvata ni 87,000 na lewe i Viti e tauvi ira tiko na mate ni suka. Mai Toga, dua na vanua e lailai mai vei keda, e 13.1 na pasede. E kena iwiliwili e 7,600 na tamata era tiko mai Toga e tauvi ira tale tiko ga na mate ni suka. Ni da raica e tolu na matanitu oqo, kevaka eda vakatautauvatataka, kevaka e laurai, na veivanua kece e vuravura, na veimatanitu kece ga e sa tiko kina na mate oqo. Eda kaya ni COVID-19 e pandemic. Eda rawa tale ga ni kaya ni mate ni suka e sa vaka na pandemic. Ia na mate oqo e mate sureti ka sega ni mate dewa. Ko gona na yakavi nikua, ena veivakasala eso ena caka na yakavi nikua, au vakanuinui ni na taura matua ka vukei keda vakatale kina ira na wekada ena vuku ni mate oqo na mate ni suka. Na vakacaca ni mate ni suka. Vakacaca ni mate ni suka e rawa ni yaco kina na mate ni uto, e rawa ni vakacacani na ivi se na noda kidneys, e vakacacana tale ga na mata, a yaco kina na mataboko, e vakamatea na nave ni yavada, ka rawa tale ga kina ni yaco na musu ni yava kevaka e sa mavoa tiko. Alzheimer se depression, qo na mate ni vakasama. Kevaka e dua e sa sivia tiko na suka ena yagona, ena rawa tale ga ni yaco vua na guguileca me vaka na yaca ni mate ya na Alzheimer's disease. Ia ena yakavi nikua eda na raica tiko kina na kena matai, se koya na physical, se na bula ni yagoda, na noda kauwaitaka na yagoda, e rui bibi ni sa tiko na mate ni suka. Na noda veisautaka na ivakarau ni bula eda sa bulataka tu me vakadede ena rawa ni rawati tale kina na bula vinaka. Na matai ni ka me bula vinaka kina na yagoda sa i koya na kakana. Na kakana meda kania vakalevu sa i koya na kakana bulabula mai na were, na drau ni kau, na vua ni kau, vaka tale kina na kakana dina. Qo na veikakana eso eda kila ni tucoqa tu kina na veika me bula vinaka kina na yagoda. Ka sega ni laurai kina vakalevu na suka, na masima kei na uro. O ratou qo ko ratou vakavuna tiko ka vakamatei keda tiko ena gauna nikua. Dua tale na ka au vinakata meu vakaraitaka na yakavi nikua, na vakayagataki ni wai ni veivakamatenitaki. Au kila ni vuqa na wekada era vakayagataka tiko na wai ni veivakamatenitaki. Vuqa vei ira e sega ni rawa ni ra na moce. kevaka e sega ni dua na tavaya era vakayagataka. Ia, na yakavi nikua na veivakasalataki ga ke rawa ni vakalailaitaki sobu na wai ni veivakamatenitaki. Dua wale mada ga na bilo ena dua na yakavi. Baleta ni so na vei keda na wekada era sa tovo tu ni nodra bula. Ia vei kedatou na yakavi nikua me vakasalataki ga ke rawa wale ga ni dua wale mada ga na bilo ena veisiga. Na vakaukauwa yago se na exercise. Dau vakaukauwa yago e 30 na miniti ena dua na siga me rawa ni cakacaka vinaka kina na veitiki ni yagoda. Na vakaukauwa yago e dua tu na kena na vinaka ki na yagoda. E levu na kena vinaka ki na yagoda. Na donu meda kauwaitaka tiko me lako vata tiko na kena balavu kei na bibi ni yagoda. Meda kakua ni levulevu se levulevu sivia sara. Na vakaukauwa yago tale ga e vukea na cakacaka vinaka ni insulin ena yagoda. E vukea na kena vakalailaitaki na suka ena yagoda. Baleta na gauna eda exercise tiko kina, e bu na yagoda, e kama kina na suka, ka vaka tale ga na uro era sivia tu ena yagoda. E sega wale ga ni koya, vakaukauwa yago e vukea me lutu na keda bibi, ka me kakua ni tauvi iko na veimate eso e rawa ni lako vata mai kei na mate ni suka, ni ra mate veitacini, na mate ni uto, na mate ni sui, kei na veimate sureti tale eso. Qo eso na taro ni veiwasei au sa na taroga tiko ka na sauma tale tiko ga. Au kila ni levu vei keda rawa ni sauma na taro oqo me vakatau ena veimataqali mate sureti e tiko vei keda. E tiko beka eso na ka me tarovi iko mai na nomu gadreva mo kania na kakana bulabula kei na nomu vakaukauwa yago? Ia e dua na taro e veiwaseitaki ena yakavi nikua. Ia au sa na sauma tiko yani ena vica na taro oqo. Baleta ni na duidui na noda sau ni taro, na vakatau mai na noda qarauna na noda bula ena veisiga. Matai, na noda taste bud. Taste bud e sega ni rawa ni veisau. Koya na rawa tiko kina ni na tiko ga vei keda na mate. Vaka na mate ni suka. Kevaka eda vinakata meda veisautaka na noda ikanakana, qo ena qai rawa ni veisautaka na noda taste bud. Baleta kevaka eda lako tiko ga ena noda ikanakana makawa, eda na sega ni rawa ni na kauta tani na mate e tiko vei keda. Kena karua, sega ni dau vakayagataki beka ena veisiga na kakana draudrau kei na vuanikau. Era na kakana ko eda kaya ni kakana bulabula. Ni dodonu me tolu ki na ono na ivakarau vuanikau se draunikau meda kania ena veisiga. Au kila ni so na gauna eda taura e dua, so na gauna e sega sara ga, se rua ga na ivakarau vuanikau se na draunikau. Ia na yakavi nikua na ivakasala ni dodonu me tolu ki na ono na ivakarau draunikau se na vuanikau meda vakayagataka ena veisiga. Baleta ni vutucoqa tu kina na veika bulabula kece ga e vinakati me bula vinaka kina na veitiki ni yagoda. Exercise. E sega beka ni noda itovo ni bula ena veisiga na exercise se na vakaukauwa yago. Ia me sa vakamatautaki. Kevaka e sa na vakamatautaki, e sa na qai rawa ni tiki ni noda bula ena veisiga. Rawa tale ga ni dua na ka e vakataotaka beka na noda lako meda lai vakaukauwa yago na tauvimate. E tiko eso na iwalewale ni vakaukauwa yago e rawa ni caka tale ga kevaka eda tiko ga i vale. Taro ivakasala vei ira na tabana ni bula era voleka vei iko. Kei na karua ni taro, e rawa beka vakacava meu yavalata tiko ga na yagoqu ena veisiga kei na gaunisala me vukei au meu taleitaka kina na vakaukauwa yago? E so na sau ni taro me vaka oqo: mo nakita e dua na mataqali vakaukauwa yago. Vaka beka na taubale, me dua tiko na kena gauna. Kevaka eda sa nanuma me yakavi, ia na yakavi ena gauna cava? Kevaka beka eda cakacaka, lesu mai na cakacaka, me e rawa ni da mai tekivu na vakaukauwa yago ena 5. Sureta e dua mo drau cakava vata. Iko rawa ni sureta e dua ena loma ni matavuvale se dua e drau veivolekati vata me drau cakava vata na vakaukauwa yago ya. Na balavu ni gauna mo drau cakava kina, me vaka au sa tukuna oti tiko, e rawa ni 30 na miniti mo drau cakava kina na vakaukauwa yago se na taubale ko drau sa nakita mo drau na tekivu kina. Me tiko e dua na nomudrau takete. E tiko beka na levulevu se na levulevu sivia, se tiko beka e dua na mate, e tiko vei iko, vinakata me na veivuke kina, mo na rawata tale na bula vinaka mai na nomu taubale, e dodonu me tiko e dua na takete. Me vaka na levulevu CVS, na levulevu, a rawa ni dua na nomudrau sikeli, mo drau na rawa ni raica lesu tiko kina na veika o drau sa rawata mai na nomudrau taubale tiko ena veisiga. Drau veiwaseitaka na veisau drau sa vakila ena vica na macawa ni vakaukauwa yago. E so na ka e rawa ni vukei keda me rawa ni da taleitaka tiko kina, baleta ni da raica na veisau, na veisau e kauta mai na vinaka ki na yagoda. Kemudrau veiwaseitaka tale ga na veisau kece e sa yaco, e rawa ni vukei kemudrau, se e dua beka na ikumukumu e rawa ni vukei keda me da veivakaukauwataki vei ira tale era se sega tiko ni cakava na vakaukauwa yago, se da veika me bula vinaka kina na yagoda, ka rawa ni ra lako tale ga mai me da mai veitomani vata ena veika eda cakava tiko. Yakavi nikua au kila ni sa mai cava i kea na noda veiwasei. Na bogi ni mataka au kila ni sa na duatani tale na kena iwalewale eda na raica na bogi ni mataka, e sa na caka beka kina na Zoom. Ia, e vakabibitaki tiko ena veitaro eso ni oti na veivakamacala eso ena dui tiko yani, baleta me da rawa ni veivuketaka na veika e tiko vei au, vaka tale ga kina vei kemuni na veivakasama momona tale ga, e rawa ni da veivukei kina me tarai cake kina na noda bula vinaka. Vakabibi ena noda cakava tiko na veitovo eda vinakata me da veisautaka ka me veivuke kina me bula vinaka kina na yagoda, vaka tale ga kina na noda vinakata me da valuta tiko na mate oqo, na mate ni suka. Vinaka vakalevu. Sureti keda na yakavi nikua me lolou na uluda, me tini kina na noda porokaramu ena yakavi oqo. Kemuni saka na Kalou cecere, kemuni na Kalou ni bula mai liu, ni na bula tiko ga tawamudu. Turaga, na yakavi ni siga edaidai, vinaka vakalevu na itukutuku keimami sa wasea rawa na Kalou. Na itukutuku Turaga me vukei, me tarai cake tiko kina na neimami bula, me keimami bula vinaka, me rawa tale ga Turaga ni keimami marautaka na veiqaravi vata kei kemuni. Ni vukei ira na vakarorogo tiko mai, ni vukea tale ga Turaga na yakavi ni siga edaidai na neimami vakatulewa ena veika eso Turaga me keimami veisautaka kina na neimami bula vakayago, me rawa tale ga kina Turaga ni keimami raica na kalougata ni veiqaravi kei kemuni ena veigauna sa timataki keimami. Oqo saka na neimami masu, masu tiko sega ni yaca tani ena Luvemuni o Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni.